Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Raquel nga napauluan, narikat adumteng. Dear Manong Nemi, nakaragragsak kami ti dayta nga aldaw, nga isumanen ti panagbakasyon ni Papa Manong Nemi manipud iti panagtrabaho na sa Saudi Arabia. Nakaragragsak kami ko na, tayong picnic na kami, intour na kami ni Papa. Muna Manong Nemi, napang kami di Baguio City, nagpaspasyar kami dito. Kasta ori tiragsak ko, kenragsak ni Jingjing nga kapsat ko. Dua ka mga babae, Manong Nemi, ti anak da papakin ni Mama. Naragsak mat ni Mama, kastamat kan ni Papa. Nag-overnight kami, Manong Nemi, dito yung Baguio, kalpasan na napang kami dyan sa Tagaytay. Yung may kampay dita Ilocos, Manong Nemi, dita Pagudpud. Yung napipintas ko beaches dita. Pinakada do, Manong Nemi, di na panami. Halos makalawas mi, Manong Nemi nga nagpaspasyar, naglanglang ay, nga nakaragragsak kami, iti kapsat ko, kastamatan da papakin ni Mama. Kalpasan dayta, Manong Nemi, agpagpakadawanin ni Papa tap nagsubli di Saudi. Manong Nemi, adaki din iti third year high school, adamat idin iti first year high school, Manong Nemi ni Jingjing kapsat ko. Nga di gaya man Manong Nemi tinaudi, nga panakakita, ken panagdadanggay mi, nga nagpaspasyar kada Papa. Kaputa. Idiadan ni Papa sa Saudi, Manong Nemi, dito'y ko nga naduktalan. Nga nagsinadagayaman ka ni Mama. Ma, sana nakasidi nga tawag at tawag di Papa. Sana nakasidi nga. Masangon natin, magkisarita ka na kami nga kapsat. Iti schedule pa ng tawag mi kang kuana. At nagbalbaliwan di amin, Mama. Ken kunayo, nga gininot kami. Kapata, sana nakasidi, ti kaado, iti pawpawit, ni Papa, iti binulan nga panagpawit na. Ano iti mas pasama ka iti biyak tayo, Mama. Raquel, Ma, saan na kam kumang pagilimidan, kini Jingjing kapsat ko, kahit karmi nga milang nga mga muno, anyat kasasaad. Kamadlang ko pa yun nga, basta naimot kayo nga mangted karigiti kasapulan mi. Madil-delay pa yan, karigiti kasapulan mi. Sakit. Magisgistan pa yan.
masidsida. Sana nakasidi nga. Ada nagbalbaliwan ti pamilya tayo. Kasi latay, kumurkurapay tayo. Parang ganun. Pudnot ko namin. Raquel. Bumasbasitin. No, idi. Kahit binulan ka magpauwit ni Papangyo ti 15,000. Itan kat. Kagudwa ti 15,000. 7,500. Tapay. Adan sa bali nga pamilya tamayo. Adan sa bali nga pamilya na. Nga kabingay tayo. Kasano nga napasamak? Kasano nga napasamak? Kahit nasawin, nakirelasyon ti amayo, iti sa bali nga babae. No agbakasyon, umuno na nga sumangpet isuna, iti sidong ti may kaduwa nga asawan. Santo umay ka na tayo. Adamit, duwa nga anak na. Iti may kaduwa nga asawa ti amayo. Tsak mamati, mama. Tsak mamati. Nariga dapat yan. Emisudeta ti pudno anak. Nagbalin nga na. Saan nga nagbalin nga na pudno ti amayo kaniyak. Kada tayo. Kaya adadapay na kay kayat na ti may kaduwang pamilya na. Ngayon ti tayo. Anak, jak kumakayat nga mamuan nyo na ito eh. Nga makunan nga broken family. Ti pamilya tayo. Kaya dumakdakkel kayo nga kapsat. Gusto ti ko naman takarbayangan nyo nga mga mo noan niya ti sitwasyon ti pamilya tayo. Tinakaput-buteng. Kahit no isarding ton, amaming pinsan ni Papangyo, timang suporta ka na kayo. Sangga kabrilan, nangro na ito nag-college kayo. Isod ka po nakasimrek ako ni trabaho. Tapnod dam, at inayon ko, iti patpatulod ni Papangyo, nga para ka na kayo. Saan na nakasidi ti biyag tayo, anak ko? Nga adla iti Saudi Arabia ti amayo, ket kompleto ti pawpawit na. Nasayat, ti kasasaad, tayo. At dangar ti abroad ti amayo. Ngamita, tadamat tan sa bali nga pamilya ti amayo nga napatpatag pa yan, ti may kadwa nga pamilya na ngamda tayo. Ikarigatan na yun, ti inot. Ti agananos. Ti agsida ti saan nga naimas. Ti agkontrol. Ti agtipid. Tapno maanay tayo. Mayanay tayo ti kwarta nga mapatahod tayo. Uwain manong name sa anin nakasidi. Nga magatang mi, tanyaman na kayat mi idi, nga kidawin kini mama. Ita manong name, linipat mi payentek birkyanda nga kapsat. Ada payentek iti kundaway manong name. Kasapayan mi, tagrubuat, tapno magbag na kami nga mapan iti eskwela. Kastan tumat no agawid kami manong name. Ang rona kat namin pinsan kanon nga saan nga nagpaw-it ni Papa. Namin pinsanin nga saan nga nagpaw-it. Tsak pa yan makontak ti amayo. Uray da kayo sang kani. Ngayon niya ti basol tayo, mama. Anya ti naramidan tayo. Tapno aramidan ni Papa di kastoy. Naitatasan ko nga musong batan tamok. Amo ti Diyos nga awang matinagkurkurangak kang kuha na saan ko pulos galiniputan.
Napyo kumamot no adabasol ko. Taliniputak kuma at darason tap naramidan na tikastangim amot ni Diyos nga nagbalinak ka na siya at nga asawa kang kuwana. Ita hawanin ti maawat tayo pa'y nga suportana. Gusto nga piyak tayo nga dakdakay, datda tayo. Ang pagdanagan yun ako. Nunaskin nga yaradok ti pagi mabiyag kay laeng nga kabsat ken mapaadal kayo ti college ket aramidak. Aramidak ti amin nakabaylak iti nasayat nga wagas. Mas asyan kami nga kabsat kini mama. Kapot at dapat hindi ko yung kundaway manong naming nga overtime. Ag-duty pa yan tirabi. So nga amin mat nga trabaho ti uneg ti balay manong naming na kami nga kapsaten iti mga ramid tapno saan nga isupin na pakarigatan ni mama. Ay nga nagradwarak manong naming ti high school kadi di agkalinsak. Ma, kabailan da kanimot lahing. Tulungan nak anak. Mabali mo ti sumarag ti trabaho, kabayatan mga gad-adal ka. Ado dagiti agkasapul na ti agkasapul ka dagiti food chain, fast food. Kadagiti crew. Mabali mo ti sumre ka masapa. Saka mo pa nagbasa. Kalbasan ti klase, mabali mo matagtrabaho ti malam. Tulong ang tabagim. Kasta pa ng tulong ko ka. Kasta kan tumadying-jing. Agtitinulong tayo, anak ko. Tapno makasurvive tayo. Kaya anusan tayo Tibiyag tayo. Makuna nga broken family. Kapag binaybayan na tayo matang naming pinsan ti amayo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi agtrabaho ka masapa sa akto mo pa nagbabasa kasan tumalpas ti klasik iti malem. First year, second year, third year. Aging ka nag-first year college man ni Jingjing Manong. Tinulod na. Tultulungan mi agpadpada ti bagimi. Agas ti pa ng tulong ni mama ka na kami. Kung na ni mama nga uray na produkto kami iti broken family, ipaneknek mi. Nakabailan mi, dagbiyak, kore awan ti may isang ama. Ngem. Saan ko naliklikan manong nemi, iti nakirelasyon, iti adda ako ni third year college. Diyak ko mga pekayat. Agsipod ta. Adda iti makirelasyon ako nada nga isuda iti mangtunday iti kalikakom ti may nga tao. Nga madamat iti ako na nga isudat inspirasyon. Iti dumteng ni Dennis iti biyag ko manong nemi saan kun nga naliklikan na ati-pati pa nagpitik ti puso. Ayaten nakmet, nagdan nagkinaawatan na kiti puso mi. Agpadpada kami, manong nemi, nga working student. Di makadakis, saan mi materred tirik nami. Dadadag di ko naway nga mapangka magbuya iti sine. Siyempre, relax kami mo. Saan lang trabaho, saan lang panagbas. Dadadag di ko naway nga sa aming mapupuutan nga manipod iti pagsinyan, sumrek kami ti hotel. Aging kawan ng nemi. Iti tadda nagpitpitik iti saklot ko. Bagag na ito'y ka ni Dennis. Well, saan kang baybayad, Raquel? Kapag ipatpatek ka. Umay kang harot sa dibalay. Tagpud no taki ni mama. Okay. Saan kayo baybayan nga gina? Yung tilang request ko.
ituloy ko ito nagbasa. Tapno makapagturpusa kadag trabaho. Tayo tunad ng trabaho, mabalim mo ituloy ng nagbasa. Agdan na ta? Aglibin? Sa tanto lang kalaysan, makapag-graduar ka matin, tadamat ng trabaho, ganun. Ag-control ta pa lang, tapno saan nga agadi nga dagos di anak ta. Okay, Dennis. Dimteng ka mga rodito balay nga kaduak ni Dennis kad idumteng ni mama. Daan sa kayo di tayo. Inyamam ka kayo din ni Dennis, ma. No, Jack Marino na 20, may katulong yung may ni Dennis dito balay. Ma, dakit kong ipudno ka na kayo. Pakawanan na kami kini Dennis. Kalipad kami kani. Masikugak ba, ma? Tinam na maik idi manunimig at pagsawsaw anak ti inak. Tinam na maik idi manunimig at makapungtut nga makaluksaw. Ngem, saan ko nga nauri nga nagpungtut? Hala nga nakapagtimek kalpasan na. Isumat lang tinagtimek ako na. Ano nga ita ti plano yo? Ni Dennis manunimig si mong bat. Mama ti awag kong nga kayo. Agdan na kami. Kaya lang, ituloy ko tagbasa. Tayo ito makapagturpusak. Siyempre, madana tumati trabaho. Sumublat tumati. Ni Raquel ang basa. Tapos na may tuloy na. May salangin nga tawin. Kaya dito na mag-adan trabaho ni Raquel, isunton panang plano mi di panagkalay sa amin. Pagdanaan nyo, yawit mo jubalayo, no mabalin mamakit dito eh. Tatalaga nga dyan kayat, ngay paano mo dito ti anak ko. Kahit ko nga siya tot mga iwan, nang tulong keng kuwana para itiapo ko. Uwan mama, dito'y kami, den hayo. Sige. Awang aro din sa problema. Inarakop ko ti inak manong na iming gamanak ma. Ay turumbay nga pagkiwanam. Ti amok kat makakuray ko ay kanyak. Ti amok kat laksiden da. Gabat kasto nga napasama. Anak, habi ko mahalaksiden ka. Kadada po ko kunkin ka. Iso na lang ta. Tanya, mama. Sigurado ka kadikin ni Dennis? Santo nga tangaramiden ni Dennis ti naramid ti amayo kada tayo? Saan nga papatatirik na ti lalaki, mama? Sana kas kinimba pa ni Dennis. Sana kamtunga baybayan ni Dennis. Sana kamtunga baybayan ni Dennis. Dahil ta tinakalawlawag ngayong bagak kini mama. Ngem, hindi makapagturpus ni Dennis manong. Ti karina idi nga ituloy ko ti pagpanagbasak babain kang kuwana. Ngem, orin na makapagturpos ka. Di kanto man lang makapagtrabaho ka po ta. Ada ti anak ta. Ada ni Victor. Saan mo nga basta lat italik kini mama ni Victor. Awang kasbatlakan kang ina na mismo. Ano ti kahit mo sawin. Baka nung biglang agad ni Victor. Matunday lang ti panagbasa. Siyaklan ng trabaho. Saklatan di makamo. Awang nga rin tinaaramidak mano.
Ngayon ni Jingjing nga kapsat ko, manong nemi, isulat tamat tinang itultuloy, ti panagbasa na, panagbali na working student, ken turtulungan matlang ni mama isulat. Napiapi kayo ni Jingjing, manong nemi, tawan makalapid, iti panagtultuloy na panagbasa. Maminsan manong nemi, agbabawi ak no, aping aming nga nasapa ka na kirelasyon. Ore kumamat na karelasyon ak nasang ko nga ni paay, ti bagik, kadyak na intulok nga nagsikuka. Iri pa naglabas ti panawen manong nemi inot alimami is ni Dennis. Adan di ko daway manong nemi nga maladaw nga dumteng, adan di ko daway nga sampayin na dumteng, hampayin nga gawawid. Siyempre, kas kalibin na, damagit. Nagapkapuan. Apa kita ka lang agawid. Napanam, nag-imira midrabi. Ano nga, naskal pa nga, ibagak kang gano'n sa dinotimaya. Imyan na, tinas kang katagawid ak pala. Takayat mo kang kanayon nga sa ano ka nangagawid? Dennis? Ano ti kahit tasawin dito? Ha? May tuladak ka di, iti inak. Ape ko mamay tulad ka iti inam. Ni papang mo, kini mamang mo, kin nag-asawa da. Kat sika kinsiyak ka saan tapay nga nag-asawa. Dati ka riti ka po no, apay nga basta maaramid mo na tanti makirelasyon sa baling mawai. Kasta? Pasensya ka, Raquel. Tiyan mo kidigat sa nagbalbali triknak. Inagbalbalawin. Adan sa baling babaeng matpatek ko. Niyat ako nam. Nasasiyat numamuhamon. Tap numalpasan ti amin. Baka adan na kiti kong daway nga saan kayo nga sangpetan. Nga mo pagtanakam. Suportarak tanak ta. Hayop ka. Hayop ka. Hayop ka. Agpapata kayo amin nga lalaki. Agpapata kayo. Nagsangsangitak manong name. Nagsangsangitak. Mama, pinganas kayo na may padaag ka na kayo. Apeng nga nakasarag ak tikas kini papa. Nga malaksid kanyak. Kaya dan sa bali. Kaya saan ako nakaykayat pa'y. Saan na kami nakaykayat pa'y ni Dennis. Dadadan nga kaykayat nandiyak na mga karelasyon na ita. Apay. Apay mama. Apay. Anak. No apay. Ket mabalin nga daytoy matigasat mo. Daytoy matigasat yo. Kaya't kumamama. Nga tinapasamak ka na kami kay ni Jingjing ket maaramid ba't ang mapasamak kay ni Victor nga anak ko. Namuna kita amunan nga sa pulen ti ama na salsaludsudan na kanyak na sa dinno tayan ti ama na nunton ka ano nga gawid. Nagurura ipiman iti awan nga saan nga dumteng. Adaman dumteng im suportar na posibleng tumet nga isardeng ni Dennis timang suportar kini Victor. Apay na ipatak kada kayo. Apay nga ti pamilya tayo kat kastamit ti pamilya kuma. Kasano nga pilyan tinapudno nga lalaki, mama. Apay nga padpadata nga nakaapili iti san kurumpeng kung mga ayaten ken pilyen. Inton maminsan. Tanangem ton tagpili. Siya, di akong kayat tagpili. Tawan, di mapagpiliak. Sa nga gapo tawanin tagarib kanya. Ngem ore nga tanada. Di akong kayat tagpili.
Tama nga nang pidutak tumanin. Ketsi ka. Nukas pagarigan na may kang kanto palang tikuntaway mo ngagpili. Tanangem ton tagpili. Tanangem ton anak. Inton ka ano? Nga dumteng, tilalaki, nga rumbeng. Inton ka ano? Nga dumteng, tilalaki. Nga saan nga mga ramid, tikas tinaramid ni Papa, ken tinaramid ni Dennis. Kaano nga dumteng? Nalaka ka di nga dumteng, mono narigat nga dumteng, manong nemi. Kinun kunak manong nemi sinal saludsud ken ni Mama, ken itibagi. Liman titawen ni Victor, manong nemi, iripanggap ko taga-abroad. Nakapagradwari din manong nemi ni Jingjing, tendad trabaho na. Pamplan nun dan iti boyfriend na ti panag-asawa da. Kuna nangarot kanyak, sorry manang. Tumununak ang kasawa. Ngamitis ka. Ngam imununak ang anak-anak. Taliman titawan ni Victor. Okay lang. Nagabrutak. Tapno may saganak, tinaran niya kamasakbayan, ti anak ko. Tika anak ka. Yan tanga damat ni Mama. Nga magbantay kang kuhanan. Mangkuyo ka mapat ni eskwela, tumulong kang kuhana, kanagiti at homework na, o aramid na ti eskwela. Uri sana nagtrabaho ni Mama. Siya kundi makamo. Para di ka sa pulanda, kani Victor. Good luck, ate. Barang no maka-attendar tot kasariyo kini Gilbert. Yung numera na nga dakta abroad, kat sana ka basta makamagbakasyon. Advance happy wedding tulayangan ka na kayo ating ko. Iti Dubai, manunemi tinakadanunak. Agyanak iti hotel and restaurant manunemi. Numampesan ko na yung Eduard, THRM, yung madamata knowledge and experience ko. Kabutay sumatiri ng trabaho, hindi manunemi, kadikitiya, fast food, iti restaurante yan ko, pasarag yanak mo iti hotel. Anong naming kabot na pintas sa komunikasyon tayo, alisto lang ang pindutin ti cellphone, no kahit ko makita, makasalita ti anak ko, iti video call. Damat tin cellphone ti loko. Amat apaatiw. Di pagpintasan naman ang naming kat nalaing ni Victor. May papabuya, mabendi pa na kay video da, iti panag iyaw uli manunemi ni Mama iti stage no at pamadayaw nga maited iti anak ko ti apo ko na. Manunemi. Siguro ikarigatak to ti umatendar graduation na iti elementary. Intundumteng. Barbaring numalpas ton ti kontratak. Kan saan nga may i-renew ngamin, may ikaw-gawid iti panagbakasyon kumano. At na din iti grade 6, manunemi ni Victor, idita, nagsabat ti dalan mi manunemi kini Tomas. Nagpadpadag ang nga pagilyantean mi. Nagkita kami manunemi ti may sagundaway. Raquel? Tomas? Kita mo ya, small world. Nagkaraduaran ta ti high school, di ba? O iso na lang ta saan ta nga nagkaseksyonan. Imamom, tiyan niya. Nakapimpintas, ti plano ni Apo Diyos para kalata. Nagsakit mo son. Naudi pa nakakita ken ka. Graduation ti high school. Manong atawan eh. Sa tagkita dito sa Dubai, ang ipatpada at day off. Day off mo ito, di ba? Ori siya. Di ba ka magpapasyal ta? Ito nagkita dan, mamuak ti Facebook account mo, ti number mo, pangkontakak kang ka. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi, nagbaling kami nga nasinged kini Tomas. Kadno kasta nga day off mi manong nemi, agkita kami. Agkuyog kami,
agpaspasyar kami, agbiryanda kami, mangal daw kami, ag-dinner kami. Aging ka nag-propose. I love you, Raquel. Sana ka maikarikan ka, Tomas. Gabo ka ditam. At danto naggraduar, iti elementary ang anak mo? Amom? Amok. Kinapudno na. Nagbalinak na turpe, idadata ti high school. Amom kanti nga oras saan tang kaseksyonan, kang kalahin ka makikita. At dadagit igundawa, kargat ko tumasadig nga mangibagaking kahit I love you. Gabutay di palahe, nga nagkayato kon kay ka. Mabali siguro nga saan ka mamati, no? Ibagak nga, diyak pa inaadaan ti girlfriend. Imposible. Aman. Taapay man. Diyak amo takaran eh. Ngayon talagang mga ibagak kang kati I love you. No kasanot, managbabayin ko, idi, karikiri babayad at dati ti high school. Intultuloy ko. So ato nga rati kini mas daw na apang awang boyfriend, girlfriend ko. Baka dapat hindi abaklaak ang saan ka bakla. Lalaki ak. Tid kahit ko. Ngayon to nagbakasyon da sa di Pilipinas. Planuntan, di ba nagkasarta? Itapay kit planuntan. Kasar? Kaya bagbagam lang niya I love you, kasar nga sigo din. Iti pagbiddo takpay. Gapo, iti kang kanawin mi nga panagkita, panagsasarita, panagsangsango, kay ni Tomas, manuni. Adda nga na-develop, tirik namin nga duwa. Adda nagkinawatan ti puso mi, manunemi, ti makadakis, sa aming matamaliklikan, tikas itinapasamak kada kami idiki ni Dennis. Ag-dinner kami, uminom kami, tunokwan, adda kami ni ti hotel, manunemi. Sa langin nga hotel. At dapat yung naalam mi manunemi nga pagkasiraan mi nga duwa. Pimanaw ako nito pagdati-dati nga pagkasiraak. Nangala kami ti may sa ngayon kang pagkasiraan nga duwa. Arig na manunemi ka, agbiblip in kami. Uno arig na gasawa kami. Nagplano kami manunemi nabinda sa panagplano. Pagtipunan mi ti kwartami. Alpasan na, magkita kami ti daga, ken balayeng at tenten na kadmi. Sa amin ton planwen, ama isagan at panagkalay sa amin. Nagandang kam nga rod manunemi nga nagawid dito Pilipinas, kad inyong amok, kada mama, ken ti anak ko. Ada din na, pamilya ni Jingjing manunemi. Kada dapayan na may sanganak da iti asawa. Ma, ni Tomas, di may kadwa nga lalaki di biyak ko. Dimtengen, di talaga nga lalaki. Nga naikari para kanyak, ma. Nasyad no kastanak. Sabi ko, ma, tasan ka nga pintot. Sabi ko, mama, sabi ko, ma. Nagbaling nga dagos nga naasideg ni Tomas kaniya Victor. Naititay nga panagbakasyon mi ano nemi noobi ni Victor dito balay nga dito kit umyan dito yung agmalmalem no kasta nga awan tinasken nga armidan na agay ayam tayo tanak ko. Wan manong agay ayam tayo tanak ko. Ada idin di first year high school manong nemi ni Victor. Talagang katsukaranda. Kahit nung kasta nga sa lutsuda kita, anak ko. Anak, magusto matlaan ka rin ni Tito nga. Tomas? Yes, ma. Kahit ko iso na. Nakasukat, daddy, papa. Papi, daddy ko na. Da kayo matlalag ko na nga, imbilang yung natayin, ti papang ko. Di, adan sa bali ang papang ko. Ni Papa Tomas. Mananak. Sabi ko mata, itultuloy na tibang ipatag na ka,
Agas tamat pa ng bigbig mo kayong kuhana. Agas papang mo. Wan ma, okay suna. O, problema kayong kuhana. Nagtulagan mi, manunay mi, nga sa anak kon nga hangkon nga renew pa iti kontratak iti Dubai. Baliwak iti agsapol ti trabaho ditoy tamnad damit laing nga. Siyempre, pagsapulak. Kat kasta nga tinapasamak manunay mi. Nagtinulagan mi, manunay mi, nga agurnong kami. Dagam nga dua manunay mi timang tentenag tinakita mi nga house and lot. Nga tigtenagan mi. No kasta ngagpaw iti suna manunay mi iturong na amin kanya. Nga madasadyahin manunay mi digiti breakdown nga pagnipanak. Kadagiti pawit na. Daytoy ti dua, muno daytoy ti parabalay ken lote, house and lot. Daytoy ti suportak ken ni Victor. Daytoy met ti ited mo, pakited mo basit sa jabalay, ited mo kini mama. Daytoy para ken ka. Makasurat amin manong. Tung balak met. Iti pong kuntumaten ti kwartak, manunay mi nga maadadua ti kwarta ni Tomas. Ama pa ni tenag, binulan, ititentenagan mi nga house and lot. Ilasing kuntumat ti panakabagi, ken kastamaten ti allowance para kini Victor. Ken ti na ituding para iti inana. Mapang kuntumat iten. Mama, dak. Ay, nagagaya miha. Kumusta? Astoy. Sigurado nga nagpawit man dyan ako. Itindiretso na kin ka. Iso nga dak, mama. Kang kanayon ko magpapawit ay atap. No kanayon ko kumamot ko, may. Maminsan mo nagpawit, iti makabulan. Sa mesa, sa lang agdoble ang pawit no for emergency. Detoy ma. Manuel detoy. Iso deta. Iso timbaganay. Sige. Kagaman na kiha. Kagabuta natatkam dito ti pangaldaw agad makipangaldaw kan tutuin. Sa kanto gawin. Ori sana mama. Bahala ka ano. Saan nga may karkarit masida. Nimot mama. Ada kami sa bali pa yung panak. O sige. Okay. Itawag ko to kini Tomas nga may mun inted dati para kada kami. Manong nemi, na itultuloy na ito'y nga kas ng tulagan mi. Aging ka nga. Ne, bumasbasit natin. Kat salutsuta ka. Tomas, apay ka bumasbasit natin didad mo. Kasano nga sangko, nga kontrolen, kat tilad damit nga pangip ipanam. Ana nga tilad ang ibagpag. Kisa yung pa'y titad mo kini mama? Saan po doon ito? Ano ka saan? Agar-reklamo ni mama? No, apay kit di ngamin, ang sikapay lang pangidiretso akit mabalin ko maminduayan iti gipatulod. Para king ipanagang ko king kang ipanagang ko kini mama? At kami pa nagtalag ko keng kang, napukaw, ti pa nagtalag ko keng ka. Mani po ti bagbaga ni mama nga, kis sayam, ited mo para keng kuana. Saan nga po doon dita? No, anya ti ibagam, isot ited ko. Ano nga ited ibaga? Dahil siya sa nga pulo, ribo ko mga maited keng kuana, kat limlimaga, ribo ka no ited mo keng kuana. Saan nga po doon dita? Patagsan na klayang tinam, ana? Ni pahin mama tinagbaling nga takes? Kat sika tinasyat kasta? Asino tayo nga pacheck ko ma? Sika? Umuno ni mama. Diyos ko.
Tumans ko nak malunan ta panagtalik mo kaniyak. Dahil tagarot ti madi. Agtaltalay kakeng ka. Yung tinantail mo rin ang panagtalik. Sobra-sobra nito ko keng ka. Baka no sa mo ipatong pala. Ipatpatong pala di maitanag para iti house yan lat. Dagdagan nga amang may tipon. Itipitan nag mong itipon mo nagkapukeng kasang kari. Uwen. No kuntaan ta. Jelo 1/4 na. 3/4 keng ka. Yan ang pagbingayan tanto kas pagkarikan. No santa nga katuloyan. 1/4 lang pa nakabakik. Baka akong pagiti. Kuwak lang. Siya akong di makamong mang tirpos. Awan ang bibiyang mo ti house and lot. Yatikit mo sa wet. Awan ang bibiyang mo ti house and lot. Diretsok lat ng mangbayad. Tumap no makompleton. Tapos no yung tumakompleton. Ilakto na tumitlaan. Teted kuking ka. Numanot na itenag mo. Ken sorry. Saan ko na mabaling nga suportaran benefactor? Suportaran ka din tadyak putot? Among ka din nagbalinak nga nakulaapan ti panunot ko gapukeng ka? Itata na silawanin. Awanin ti mauray mo pa. Kaya nakadingasawan nga. Di ta pa'y nagkasar nga magsinatan. Manang nemi. Ton kaano nga dumteng tus usto nga lalaki. Narikat ka di nga dumteng. Nagbidutak kini Dennis sa ita, nagbidutak manin kini Tomas. Amo ti Diyos manong nemi. Na ipatungpal ko amin dagiti kwarta nga ipatpatulod na. No aniaman ti baga na kapakatungpalan na. Nga mapay. Api nga bagbagati inana manong nemi nga saan nga kompleto nagit-it-ited ko. Idin ta kompleto. Awan srok awang kurang na. Api nga baga na itan nga niya kumatipambaran na amang suportar itisan namat nga putot. Api nagbalbalo matan ti pangadeng kendrik na ni Tomas. Nga nugutan na nga nakulaapan kano ti panunot na gapo kanyak. Nalawlawagan kanon. Samot nga siyak ti nang ibaga ng kindaw nga siyak ti pangipatuludan na nagiti kwarta nga siyak ti mangted. Kinimamang na ti parakang kuana. Iso mismo't nagdesisyon. Itatasang kampay nga nagasawa kat pag-apaamin ti kwarta. Anantot mapasamag into nagasawa kami. Urisan ng ibaga ngagsina kami manong nemi. Siyak, timang ibaga. Ngem na ibaga na matin. So, napukaw kumatmanen manong nemi ti may kadwa nga lalaki ti biyak ko. Kat nakadadumanin nga apay ti bagbagak ka ni mama. Mama, apay. Nganuan niya tinapasamak ka na kayo. Nga panang panaw kan panang baybay kada tayo ti amami. Ti asawa yo. Kan ti amami kan kapsa. Nakarkaro kanyak mama. Taduan nga lalaki napukaw ko. Duan nga lalaki tinang sugat iti puso. Duan nga lalaki tinayat ko ng nagbidutak. Hanya di basol ko tap na mapasamak kanyak ti kastoy mama. Nagbalinak ba't ka na siya at nga tao. Yung apay mapasamak kanyak ti kastoy. Apay nga naskin nga sagabak. Gapo kinayat mama apay. Nagtungpalan na marunay siyak pa yan tinakautang
Kenny Tomas. Tapag singer na maten manong nemi dagit ininted na kanyak ininted na kini Victor. Digad ko na. Nga di pa nakabagi ko ni Tibalay. Di na itintanag ko, so bayad nan ko na. Ngayon saan ka nung nga umanay? To kinunkunta na amin mano. Agraman di bagbaga na nga saan ko intong paliti inana. Nagtungpalan na nga si utang akon manong nemi kini Tomas. Nagraduari din manong nemi ni Victoria ti high school. Bumakat matan ni mama. Tagbaron agkalit sen manong nemi ti apo ko nang inauna. Anak, kabay lang ka di madlang nga magpabasa kini Victor. Ti apo ko. Nagsubliak tabrod ma. Alalis to. Ti agurno na tag tabrod. Tabarbaring no sadya manin. Ti pakasarakam ti may katlungan lalaki di biyag mo. Sana kung kakayat, mama. Tabagan kung nakayat ko na, nga makasarak kan tumad lang sa diyahe. Apa nga, baka no, ikadeng mo nga padasam pa, iti may katlo. Saan mama? Gabutan na rigat nga tumteng ti pudpud no nga lalaki. Diyakon kayat, ti mamintalo nga maisina. Diyakon kayat, ti mamintalo amang bayba, apa nakabaybayak. Ado dagiti na sakit na sa nga ipapanaw. Panakapukaw sa sisinuman. So nga, pangbagasiyo tam, dakay iti mangkad kadwa iti anak ko. Ti apo ko yun, mama. Mamagbaga keng kuha na, kabayatan di pa nag-college na. Sabi ko, ma, mapaggraduar ko ni Victor. Nga iso, iti makatulog to kanya. Kadata, mama. Lalawan, no kayat mo, no dahil plano nga sublikat abroad, ako magnanagamalak. Aging ka napigsakto pa ilang, saan ko baybayan ni Victor nga po ko, ti anak mo. Dito matlang Dubai, manong nemi tinagtrabaho hotel and restaurant, matlang. Pinulan, manong nemi nga pauitak, di kasapulan ti anak ko, iti panagbasal. Inaldaw manon nemi makasaritak, ti anak ko, makumustak, kastamatan ka ni mama. Ni Jingjing manon nemi, pagsayatan na, tawan ti problema da iti asawa na kinitalungan nakda. Tuwan mano. Tanda ni mati naggraduar, ti inauna na iti high school, ag-college tumatin. Napiyapay kini Jingjing manon nemi iti na siya tigasat na. Imda kami kini mama. Imbag kini mama, tad may sa, itinang talaw kang kuha ng asawa na. Siya. Di kampay nag-asawa. Ni Dennis ken Tomas. Binaybayandan. Awanen manon nemi dagiti dumteng nga lalaki ngag-propose kanya. Nagrigat nga dumteng. Taorin at naman ng lalaki manon nemi at dumteng. Narigat ang tagtalay. Tiyakon kayat iti mamintlo nga maisina. Umanayin kanyak manon nemi nga makitak lagi di tinaran niya nga masakbayan ti anak ko. Son ti mangipuntunak ti amin ko. Nagraduar manon nemi ni Victor iti kurso ng engineering sa anak-anak apag-atendar. Ngamidi, nairuar ng ti board na manon nemi kat di pa nagpaala na. Iso maten ti pa nagpurgod ko manon nemi ti trabaho. Takayat ko nga makadanan nga napahod ti engineer nga anak ko. Anak, kablawan ka. May san ka na engineer. Utang ko kata kayo ti amin, mama. Iti panangsakad yo ti masakbayak. Awan ti magdanakan nyo, mama. No addaman tuwang nga lalaki nga nang baybay kada kayo. Kadata, siyak to ti lalaki.
na di pulos sumina ken ka, mama. Tas dinumantayan ko masapul nga ka. No adanton pamilya, adda ka. Adda kanton nga mga iwan ka na kiti. Apo ko, mama. Kan apo ko tituod ni grandma. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi saan akong nagsublipay ti abroad. Ti di akasawan manong nemi ni Victor, panagasawa da ni Carmela. Nga padpada da manong nemi engineer. Nakaragsaga ka ng saksi manong nemi itiragsak da nga nagkasal. Imbagpay ti anak ko. Tanang napadasan na iti na nang ikasar. Ngam siyak. Dagiti duwa nga lalaki di biyag ko di daking kasar man. Kaya bagakin ko anak. Sabi ko matasan kang umalala iti amam. Ano kahit saon ma? Ti amam kahit bayan na ta. Samon to kumang baybayan ti asawam. Kaya kitagbalingan na kyo. Di mo tultuladin. Ti lulom ken ti amam. Nilulom nga nang panaw ka na kami. Ti amam nga nang panaw nang baybay ka na ta. Sabi ko matagbaling kanto nga nasyat nga asawa. Ket nasyat nga ama. Manong nemi talo nga apo ko. Ison manong nemi tinakaringgura. No idi ket may sa manong nemi titinagibig a pinadakkel ko. Ngem ita kasdasak mit lang manong nemi ti mangpadakkel lamang ta mangtaripato kari talo nga naalikuteg ngem naragsak na laing nga po ko. Bakit ni mama manong nemi iso nga idumteng ti COVID? May sa isuna nga na COVID. Napaukaw mo ni mama manong nemi. Kada ita nga baset. Ti panawin. Padpada idin manong nemi. Kada ti elementarya dagiti agkapsat. Talo nga agkapsat. Dagiti apuko. Nga anak na Victor ken ni Carmela manong nemi. Awanen manong nemi ti dimteng nga lalaki ti biyag ko. Nasyatmet ko na. Tatarik talaga nga narigat nga dumteng. Ti ususto nga lalaki. Ken saan ko nga pinadas pa'y na minsan para iti makatlo agon tawad. No lalaki madlansap sa bulan. Adamit ti anak ko. Ken ti duwa nga lalaki nga pukop manong nemi. Kadisudan to manong nemi ito'y anak ko kinapukok ti bagsanggirak intun tumteng tumet. Iti panagkapsot ti bagik. Intun tumteng ti panagrakaya ti nailasagan nga bagik. Ti pamilya ni Jingjing manong nemi nasyanda. Tadamatan na kiti apuko da. Awanen manong nemi ti damag ko na bayagen no nataymaten ti amami. Wano si bibiyag pa'y. Kastamatan kada Tomas kini Dennis. Awanin ti damag ko kanakawada. Tawanin ti pambarak pa'y nga dumamag. Basta bilang ko ina, na nabayag namatan nga dimaga. No ba'y siyak manong nemi tinaganak nga saan pulos nga naikasar. Nagdamay ita nga apo ko. Naragsak akon. Tanalpasin di kiti na sa nga paset tinapalabas ko. Naragsak akon. Tanaragsak, kan sandak nga baybayan, ti anak ko, ti manugang ko, ken di kiti apo ko. Maragsakan ak manong nemi, makakita kadakwada tanaragsak da, nasiyat da kaniyak. Naragsak da manong nemi, kabot nalalaing da. Kat kasla makikita ko na masirsirimatak. Kadi kiti talong apukok. Kadagbaligid ang tuamin. Sabi ko tasandan to maitulad tikas itinapadasan mi nga produkto iti broken family.
Dahito nga ron, ti pagkasalita ak manong, pagkasalita ak nga nagrigat, nga dumteng, tusos to nga lalaki. Ngam di kita talo nga lalaki, ti biyag ko ita, ti anak ko, kan kita pukok, isuot at dimteng, nga nagbaling, aliwliwa, kan pakaragsakan. Sabi ko man, dadamat na ibatik nga adal, liwliwa, kan pagsarmingan, ti biyag, kadagadi padak, nga dimngag ka nagbuya, more power to your program, ano, and God bless. Toy, agyaman nga pagaya mo, Raquel. Thank you, King ka, Raquel. Ting ka pa nagsurat. Thank you, mat kalagay tayo nagbuya. Kasi